I evo ga, idem doma ja. O, hvala ti Bože. Ode mi kofer! Evo me. Ja sam se stvoril najedanput na drugom mjestu. 5 godina nakon jebanja. Idem u taksi. I sad pjesma, o Bože, hvala ti. Ej, kaj hoćete? Stanite! Van z auta! Van z auta! Jebem ti matri. Ružno. Ne idem. Pička ti materina. Kurac. Pustite me na miru. Pregledajte ga. Da možda vidimo kaj ima ispod kolača. Ide mi na živce taj jebač. Ej, pustite me. Ej, to mi je pare, tu su mi pare. Ej, tu su mi pare. Haha! To sam ja kupil. Picu. Evo ga, ajde, na prce, za malo, Stavite ga u auto. I onda ćemo pobeći. Kurac. Jebem ti matri. Samo da te vi mene seli. Ne. Beži u auto, kurčino. Oj tam. Bežimo odavde. Najte me. Nejte mi niš napraviti. Začepi pederijen. Začepi. Evo jedna pjesma koju ja volim. Nemojte mi radio uključivati. Dečki, ostavite ga vani tu. Nejte mi ništ. Zbogom kurčino, još šišaj se. Idem ja sad, hvala Bogu, rešio sam se tih pedera. Gledaj ga. Mi smo ti cikani dečec. Hoćeš da te pojebemo malo? Pusti me na miru, ej. Kurac, kam bežiš? Pucati ga. Ne jebi, čela me stepel. Idem ja svoju kuću. Boli me čelo. Čelo me boli. Boli me čelo. Budem si ovu sliku del iza, tak da me ne boli čelo. Kaj me čela boli. Moram srati. Čelo me boli. Kaj boli čelo. Kurčino, kaj daš tu? Ne. Jebem ti matr, beži od moje kuce da ti nem s kurcem vodril. I am your father. Kurac, pa to si ti kurac. Ne vjerujem vjerovat. Sad kad si obrijal glavu, zla si ko kurac prije, a sad si kurčina. I am your father. Kaj, poremećit si malo, ili? Star Wars. Da, odi se posret. Znam, uvijek dok ti se sere, uvijek si takav. Dobro onda. Idem ja. Dobro, nemoj izmazat zahod, kurčino. Ti to meni kurčina. Da bolje da idemo do groblja, umrla ti je mama, jebote. Sereš. Znam.
Idemo. Ja pelam. Bolje da ti pelaš, jebote. Je, tak da idem ja pelat. A kak to pelaš, eto? Oj, idemo. Preživao sam jedva sam preživel. Dobro. Isuse, kako su ovi? To su ti moji friendovi novi, a? I pogledaj mog Buraz, kak si... Ne ti. Buraz, kak si? Nemoj me jebat, ko si ti? Nikad te nisam vidio. Pa sam tvoj Buraz, nemoj me zajebavati, ti si neki konj. Kam bežiš? Nemoj me, ostavite me na miru, sad se znate svađati. I kače jedno, kje hoćeš ti? Da pobrni si kapu, pobrni si v šupak, jebem ti mater. Ej, nemoj, šuti. Koj ti je koj? Da kilite ova zvojice kurčine. Sad rajdena. Idemo, ajde, idemo, nećete vidjeti. Dosta si jebala ove godine. Idemo, let's go, idemo. Ej, ja mislim da neću preživjet. Cigani! Jebem ti materi autu. Auto se nam rastep. Dečki! Idemo jebači. Ajde, idem. Stigli smo. Da, stigli smo. Evo svita. Pa koje vi tu delate, deca? Ti! Ja. Da, ja. Kurčino, kak si? Imaš tam hižu, pa si izmesti hižu. Pa ne znam kaj da velim. Kurac me voli danas, nisam dobro volje. Oho, i mene. Kaj me te to voliš, jebem ti materi, ciganima! Ja, došao sam, kak si? Ej, kurčino, kak si? Došao si, a? Ideš jebat se malo s menom. Baš si redom, tela si cigarete, znaš? Ja, vi me svi zovete Kurčina, kaj sam vam taka zgoda? Pa ti znaš ko kurčina, kak ne razmiš? Jebet ti materi tvojih poslova. Joj, moramo se danas, idemo najti te cigane, lope, idemo idem da te pošišati i kaj hoćeš jebote, ajde dete, odi s menom. Znaš kaj? Ajde, jebote, pa kak to pevaš? Slom je! Jam te ubil, kaj hoćeš, ja tak pelam, kaj, položil sam vozačku. Sorry, ciči, nisam te kurčina što povredit. Molim te, oprosti mi. Ne jebi, ja se pelam kak spada. Ajde, dobro da se nismo negde zabili, jebati Isus bog matre. Pa kak? Evo, došli smo. Tako da, tak se drži kod da te neko jebe. Kaj si mi rekao? Čekam te malo, tu je se pošiša, dete drago. Desi, ka hoćeš da te ošišam? Daj mi bradu. Jebote, kako hoćeš? Tara. Taman. Savršeno ti pristaje, ne? Ajde, beži van dečec. Ja sam zgodan. Kurčino, bog. Kaj, došao si, a? Kaj, opet sam se zapal, taj čik jebote. Kurčino, kapa mi stoji ovak. Odi si tam najedi. Tam ti je pička. To je spica. Znaš, malo mi šteka glas. Tih godina mi se glas promijenio u ženskicu. I počelo mi je mjesto kurca mi rasla pička, znaš. Aj si neke pojedi, ali nemoj to nikom reći, molim te. Baš bum, idem ja. idem ja sad nutra pucka. Dobrodošli. Hoćete naočiti picu, odnosno pičku. Kaj pa vam je svima s glasom? Evo moj pištolj, čao. Daj, koji ti je kurac? Jebi se.
Koji ti je kurac, imaš moj gaču na glavi, makni to dole. Ne, to su sad moje gaće, se sjećaš, ti si mi ih dal. A, beži, beži, beži! Idemo. Ajde, pogodio me. Idem, sam se ga rešil. To sam se sparkiral. Puška mu leti. To sam mu kurac pokazao. Sad pjesma. Come on. I go. Sunce se rađa u tvojim očima. Kako si? Dobro. Ti? Dobro. Kaj ima danas? Ništa. Kako si? Dobro. Gdje si care, jebeš opet. Kako si? Dobro. Kaj si glup, majke mi. Dobro. Opet ti se sere, a? Dobro. Hoćeš košarku? Dobro. Jebi si mater malički. Dobro. Ajmo, idem igrat. Ajmo brzo. Idemo. Idemo, auto. Ujebote, kak to pelaš. Pa uspon, jebote, iz svog mater. Pička, ružno. Pa kam si to skrenuo, pa tam si bil bliži put. Ujebote, Pa kaj? Tak se pela. Ujebote. Ovo je bilo savršeno. Dobro. Pogledaj neki ciganski natpis na zidu. Jebote, se spok mater, ciganima tagumih udru kese, ne buď snašli više. Gej poza. Isuse, cigani. Ciganskom naselju sam. Pogledaj ga, jebote, jednog kopnut malo, a? Kam bežiš? To, hvala Bogu, prešao sam ovaj dio, je. Idemo se pelat. Ujebate. Ne tak grdo. Da uključim radio. Moral neku lepu pesmu. Dobro onda. Sad bude ti išla jedna lepa pjesma. Ti puštaš hrvatske. Hrvati si ipak pozna. Hoćeš drugu? Evo ti onda drugu. Pazi, policija te lovi, pa ti si spok mater. Ti ne daš pelat. Poštovani slušatelji, na frekvenciji ste 106,8, slušate Radio Mir, Međunožje. Danas imamo emisiju Jeste li znali? U emisiji Jeste li znali govorimo posebno o životu Isusa Krista i njegovih apostola. Jeste li znali što je pjevala Marija kada joj se ukazao anđeo Gabriel? Da li znate što su pjevala sveta tri kralja kada su posjetili Isusa u štali? Srećan ti rođendan, sunce moje drago. Jeste li znali što je Lazar pjevao kada... Kaj bežiš, a? Kurac, dojdi dole, brzo. Ne idem. Zakaj? Dobro, ako baš hoćeš, album skočil dole, jer moramo brzo prejti. Ajde. Pa kaj to delaš, jebem ti mater. Uči brzo late, to su cigani. Idem ja pelati. Idem ja pelati. Isuse, prvo sam stiga popraviti auto. Ne, jebote, beži. Pusti me van, umreću. Ode. Aleluja. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking